Ҫӗршыв хӗле хатӗр-и? Ҫакӑн пирки паян Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев регион пуҫлӑхӗсенчен ыйтрӗ. Видеоконференци вӑхӑтӗнче ӑшӑпа тивӗҫтересси, ҫурт-йӗрсене йӗркене кӗртесси, шыв, ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсасси пирки калаҫрӗҫ. Хӗле хӗрӗхӗн 40 тӗслӗ кӗтеҫҫӗ, тенӗ халӑхра. Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоҫыхӑнӑва тишкерсен ҫак шухӑш вырӑнлӑ. Ҫӗршывра ӑшӑпа тивӗҫтерес тапхӑр вӑхӑтлӑ пуҫланнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен йывӑрлӑхсемсӗр иртет, терӗ Дмитрий Анатольевич. Хӗле кӗриччен 2 миллиард ҫурӑ тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла пулнӑ. Кая юлакансемсӗр мар. Тыва, Бурятия, Коми республикисенчи Тверь тата Калининград облаҫӗсенчи ку енӗпе самай юлса пыраҫҫӗ. Вӗсене, паллах, куншӑн сӑмах лекрӗ. Котельнӑйсене тӗрӗслесе ҫӗнетнӗ. Вӗсен шучӗ 74 пине яхӑн. Ӑшӑ памалли пӑрӑхсене 163 пин километр юсанӑ. Ҫунтармалли-хутмалли хатӗрсемпе тивӗҫтерес лару-тӑру та йӗркеллӗ, терӗ ҫӗршыв премьер-министрӗ. Анчах та пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан кӑҫал пурӑнмалли ҫурт-йӗр хуҫалӑхӗшӗн тата ӑшӑшӑн чӗрӗке яхӑн парӑмсем ӳснӗ. Ҫавӑнпа ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтусене уйрӑмах тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Ен хӗле йӗркеллӗ кӗтсе илчӗ. Паянхи кун пӗтӗм республикӑри хулапа районсенче пысӑк хваттерлӗ, нумай хваттерлӗ ҫуртсене ӑшӑ парасси пӗрремӗш вырӑнта тӑрать ӗнтӗ. Ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ те, кабинет министрӗн председателӗ те малти вырӑна хурса кашни кунах тӗрӗслесе ыйтса тӑраҫҫӗ. Эпир хамӑртан те патшалӑх инспекцийӗ пулнине кура кашни районтах ҫак ӗҫсем мӗнле пулса пынине тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ҫӗршыв премьер-министрӗ тӗп тытӑмпа хутӑнакан пысӑк хутлӑ ҫуртсен паспорчӗсене хатӗрлес ӗҫе вӗҫлеме хушрӗ. Чӑваш Ен пур енӗпе те ӗлкӗрсе пырать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.